Mindscape. Okay, so some familiar faces from yesterday. So I got this call to perform at Mindscape. But the trick here was that I had to perform for 2 days. Since I'm already a singer-songwriter, so first day was taken care of. Mera gana gayega mein. So that's what I did yesterday. But second day was a little tricky. That what else should I do? Should I repeat the same thing? That would be really boring. But then I saw the set list and then I saw that there is Mr. Shambhaji Bhagat here. Please a round of applause for him sitting here, who is going to be performing after me. Then I thought, since there is a scope here for getting into the regional culture, so why not I present something from where I belong? That is from Bengal. And as I told yesterday itself, Bengal has quite a rich culture of rock music. So let me start from where it started. 1975, the band was called Mohiner Ghoraguli, and the founder was Gautam Chatterjee. So without much ado, I'll just first break into a song, later maybe a little more talks. This song is called Tomai Dilam. শহরের উষ্ণতম দিনে বীজ গলা রোদ্দুরে বৃষ্টির বিশ্বাস তোমায় দিলাম। ও আর কি বা দিতে পারি পুরনো মিছিলে পুরনো ট্রাভেলের শাড়ি ফুটপাত ঘেঁষা বেলুন গাড়ি সুতো বাঁধা যত লাল আর সাদা ওরাই আমার থত মত এই শহরে রডোডেনড্রন তোমায় দিলাম আজ আর কি বা দিতে পারি পুরনো এই রং আর সাদা ওরাই আমার থত মত এই শহরে রডোডেনড্রন তোমায় দিলাম আজ। কি আছে আর গভীর রাতের নিয়ন আলোয় আলোকিত যত রেস্তোরাঁ সব থেকে উঁচু ফ্ল্যাট বাড়িটার সব থেকে উঁচু ছাদ তোমায় দিলাম আজ। পারবো না দিতে ঘাস ফুল আর ধানের গন্ধ স্নিগ্ধ যা কিছু হাত ভরে আজ ফুসফুস করে পোড়া ডিজেলের আজন্ম আশ্বাস তোমায় দিলাম আজ। আর কি বা দিতে পারি পুরনো মিছিলে পুরনো ট্রাভেলের শাড়ি ফুটপাত ঘেঁষা বেলুন গাড়ি সুতো বাঁধা যত লাল আর সাদা ওরাই আমার থত মত এই শহরে রডোডেনড্রন তোমায় দিলাম তোমায় দিলাম তোমায় দিলাম তোমায় দিলাম তোমায় দিলাম তোমায় দিলাম। শহরের কবিতা ছবি সবই তোমায় দিলাম। Thank you so much. Thank you so much. This was from a time when Bangla music had reached a standstill as far as the
Bengali contemporary film music was going, and everybody was writing songs about the same old love story, garden, flower, and stuff like that. So from here started the journey where contemporary lyrics started. However, I'm talking about 1975, which is like 42 years ago. People didn't quite appreciate it at that point of time. What we really appreciate now, we understand the abstract lyrics and whatever you want. So the band broke off in 1981, 1975, 1981. So after that, what happened is there was a slack period. But in that period, of course, it was not really rock music, but another kind of music took over. Another kind of music took over, which I think influenced the rock music. It was called Jibonmukhi Gan. Okay, Jibonmukhi Gan was based on this kind of lyrics, which is much more straightforward and not playing around with metaphors and all. Okay, anybody from the team, just can you put a sample? So the song I'm gonna sing is actually listed as a Jibonmukhi Gan. It's by Anjan Dotto, but you can feel the rock in it. Okay, this song is called Ranjana Ami Ar Ashbo Na. At 19, I don't know when this song was exactly released, but I'll tell you this. This is a song about a Muslim guy falling in love with a Hindu girl, okay? And the brother of the Hindu girl threatening to beat him up. And he has taken a comic take on it, not the serious take that we are into today. So let's enjoy this. পাড়ায় ঢুকলে ঠ্যাং খোড়া করে দেব বলেছে পাড়ার দাদারা অন্য পাড়া দিয়ে যাচ্ছি তাই রঞ্জনা আমি আর আসবো না এখানে রঞ্জনা আমি আর আসবো না ধর্ম আমার আমি নিজে বেছে নিইনি পদবিতে ছিল না যে হাই মসজিদে যেতে হয় তাই জোর করে যাই বছরে দু একবার ধর্ম আমার আমি নিজে বেছে নিইনি পদবিতে ছিল না যে হাই মসজিদে যেতে হয় তাই জোর করে যাই বছরে দু একবার বাংলায় ৭০ পাই আমি এক্সামে ভালো লাগে খেতে ভাত মাছ গাঁজা সিগারেট আমি কোনোটাই ছুঁই না পারি না চড়তে কোনো গাছ চশমাটা খসে গেলে মুশকিলে পড়ি দাদা আমি এখনো যে স্কুলে পড়ি কবজির জোরে আমি পারবো না পারবো না হতে আমি রোমিও তাই দুপুর বেলাতে ঘুমিও আসতে হবে না আর বারান্দায় রঞ্জনা আমি আর আসবো না এখানে রঞ্জনা আমি আর আসবো না বুঝবো কি করে আমি তোমার ওই মেষ দাদা শুধু যে তোমার দাদা নয় আরো কত দাদাগিরি কবজির কারিগরি করে তার দিন কেটে যায় বুঝবো কি করে আমি তোমার ওই মেষ দাদা শুধু যে তোমার দাদা নয় আরো কত দাদাগিরি কবজির কারিগরি করে তার দিন কেটে যায় তাও যদি বলতাম হিন্দুর ছেলে আমি মিলু মিলু কিংবা নাই মিথ্যে কথা আমি বলতে যে পারি না ভাবা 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 চাকা খাই চশমাটা খসে গেলে মুশকিলে পড়ি দাদা আমি এখনো যে স্কুলে পড়ি কবজির জোরে আমি পারবো না পারবো না হতে আমি রোমিও তাই দুপুর বেড়াতে ঘুমিও আসতে হবে না আর বারান্দায় রঞ্জনা আমি আর আসবো না রঞ্জনা আমি আর আসবো না সত্যিকারের প্রেম জানি না তো কি সেটা যাচ্ছে হবে হোমওয়ার্ক লাগছে না ভালো আর মেট্রো চ্যানেলটা কান্না পাচ্ছে সারা রাত হিন্দু কি জাপানি জানি না তো তুমি কি জানে ওই দাদাদের গ্যাং সাইকেলটা আমি ছেড়ে দিতে রাজি আছি পারবো না ছাড়তে ঠ্যাং চশমাটা খসে গেলে মুশকিলে পড়ি দাদা আমি এখনো যে স্কুলে পড়ি কবজির জোরে আমি পারবো না
পারবো না হতে আমি রোমিও, তাই দুপুর বেলাতে ঘুমিও, আসতে হবে না আর বারান্দায়। রঞ্জনা আমি আর আসবো না এখানে, রঞ্জনা আমি আর আসবো না, রঞ্জনা আমি আর আসবো না এখানে, রঞ্জনা আমি আর আসবো না। Thank you so much. Thank you so much. So, pretty much through the mid 80s and the mid 90s, this kind of music kind of influenced, what I would like to think influenced the rock scene a lot, because the rock stars of today were the people who are growing up in that time and they listen to this music. I mean, you can put this song in whatever genre. For me, it's a hardcore rock song, okay? For me, it's a rock song. Solid one. Okay, so what happened is, slowly as these people were growing up, then they went back to the 1975 band. I don't know if they discovered the LPs or whatever. And they started liking whatever they're listening to. And there were a lot of bands which formed around the time around 1995. Lokhi Chara, there was Crosswinds, there was Hip Pocket, there were so many bands. Okay? And then the founder of the 1975 band, okay, Mohinder Godaguli, he also got interested. So he said, why don't I take the best bands of Kolkata right now and make them sing my best songs from the past. Okay? So in 1995, 20 years after the starting of the first Bangla band, okay, this song came out. I'm going to sing this in Bengali, but I think you have heard this tune already. Okay? And later when we are done with this song, I'll tell you why Bengalis were really pissed off when they heard this song later. নাকি ছোট হতে হতে স্যাটেলাইট আর কেবলের হাতে ড্রয়িং রুমে রাখা বোকা বাক্সতে বন্দি। আহা হা হা আহা আহা হা, ঘরে বসে সারা দুনিয়ার সাথে যোগাযোগ, আর হাতের মুঠোতে খুঁজে গেছে দেশকাল সীমানার গণ্ডি। আহা হা হা আহা আহা হা হা আহা আহা হা হা। ভেবে দেখেছো কি তারারাও যত আলোকবর্ষ দূরে, তারও দূরে, তুমি আর আমি যাই ক্রমে সরে সরে। ভেবে দেখেছো কি তারারাও যত আলোকবর্ষ দূরে, তারও দূরে, তুমি আর আমি যাই ক্রমে সরে সরে। সারি সারি মুখ আসে আর যায়, নেশা দূর চোখ টিভি পর্দা, পোকামাকড়ের আগুনের সাথে সন্ধি। আহা হা হা আহা আহা, পাশাপাশি বসে একসাথে থাকা একসাথে নয়, আসলে যে একা তোমার আমার ফারাকের নয়া ফন্দি। আহা আহা ভেবে দেখেছো কি তারারাও যত আলোকবর্ষ দূরে, তারও দূরে, তুমি আর আমি যাই ক্রমে সরে সরে। ভেবে দেখেছো কি তারারাও যত আলোকবর্ষ দূরে, তারও দূরে, তুমি আর আমি যাই ক্রমে সরে সরে। Now, do you know the Hindi song? What's this called? Should I sing that? Now I will sing that only if you sing along with me. Is that all right? 1, 2, 3, 4. Here we go. Bhigi bhigi si hai raate, bhigi bhigi aate, bhigi bhigi.
सपनों का छाया पलकों पे आया, किसने हंसाया, किसने रुलाया, फिर भी ये कैसी नमी है। ना जाने कोई कैसी है ये जिंदगानी, जिंदगानी हमारी अधूरी कहानी। ना जाने कोई कैसी है ये जिंदगानी, जिंदगानी हमारी अधूरी कहानी। I'm really bad at Hindi. Can anyone tell me what this song means? Bhigi bhigi सी रातें, भीगी भीगी यादें, भीगी भीगी बातें, भीगी भीगी. And how much time do you think the lyricist took to write this song? Or maybe he actually wrote a good song and then every water got poured on it and then everything became bhigi bhigi. Because, why I'm telling you this, I mean, no offense to whoever the lyricist is, the Bengali lyrics is as relevant today as it was back then. I'll tell you why. The Bengali lyrics back then was talking about how technology is taking over our lives, and even if we are sitting together, we are not really together. How deep is that? And you know, when they were talking about that, they were talking about cable TV, they were talking about the satellites and everything. Of course, we can apply the same logic to smartphones. That's right, that's right. So now imagine for we fans who relate so much not to just the tune, to the lyrics, how much it must have felt when we heard Bhigi Bhigi Siya Raate, Bhigi Bhigi Yadein, Bhigi Bhigi. So that's why we are angry. We are not angry because somebody took our tune, okay? We are just angry because we thought that the lyrics was not justified. Anyway, so after this album happened, there was an explosion in the scene, right? I mean, everybody was forming a rock band in Kolkata, and it was a fab time to be in Kolkata as far as a rock band is concerned. And you know, a scene has actually bursted out when people are pointing out at each other saying, "Tu na real rock band nahi hai. We are real rock band." The reason being, now that when too much of the same thing happens, people try out new stuff, right? So when they try out new stuff, then they say, "Bhai, purist banna chahiye." Kind of stuff like that. So I'm gonna sing this song, which I don't know if you consider this as a rock or not. This is has a reggae touch to it. Reggae, anyone? Reggae music? Yeah. So this is a reggae touch to it. This is by a band called Bhumi. Let's see if you can shake your bodies a little. কান্দে শুধু মন কেন কান্দে রে, কান্দে শুধু মন কেন কান্দে রে, যখন সোনালি রূপলি আলো নদীর বুকে বাসা খোঁজে রে, যখন সোনালি রূপলি আলো নদীর বুকে বাসা খোঁজে রে, কান্দে শুধু মন কেন কান্দে রে, কান্দে শুধু মন কেন কান্দে রে, যখন সোনালি রূপলি আলো নদীর বুকে বাসা খোঁজে রে, যখন সোনালি রূপলি আলো নদীর বুকে বাসা খোঁজে রে, দক্ষিণা বাতাসের তোরে খয়েরি আর পালো রে রে, দক্ষিণা বাতাসের তোরে খয়েরি আর পালো রে রে,
ঢেউয়ের তালে নাচে ডিঙ্গা ঝিলমিল নদীর কূলে আসি রে কান্দে তবু মন কেন কান্দে রে কান্দে তবু মন কেন কান্দে রে যখন সোনালি রূপলি আলো নদীর বুকে বাসা খোঁজে রে মানুষের স্বপন ঢেউয়ের ধরা বুইটা যেন তোমরায় মশায় যায় সব বন্ধুরে কান্দে তবু মন কেন কান্দে রে কান্দে তবু মন কেন কান্দে রে যখন সোনালি রূপলি আলো নদীর বুকে বাসা খোঁজে রে যখন সোনালি রূপলি আলো নদীর বুকে বাসা খোঁজে রে So now, coming to the present day, where has Bangla rock reached? Well, here's something which I saw on TV. There was an ad of an engineering college where in the background there was a rock song playing. There was a campaign for a political party. This is all in Bengali, yeah? Where a rock song was playing. Okay? And the almost if you see all the major commercial Bengali movies right now, they at least have one rock song. And I'm talking about proper Bengali rock song, not in any other language, right? And if you see, any guys know what NH7 is? Yeah? You will find that every NH7 has nowadays a band which features called Fossils. They go to every part of the country and they sing in Bengali and they have a huge fan following. So that's where Bangla rock has reached. And I'm gonna end with a song by Fossils, right? And I just want to, I am very intrigued that as I know this part of the country has produced this kind of a history or this kind of a legacy, I'm sure every part of the country has this kind of story, right? And I am really interested to know. That's why I thought I would share it with you. Like for example, I listen to so many bands from the south, Thaikudum Bridge. I would really nice band, right? So I would really like to know what their inspirations are, where they came about, So that's why I thought I should open it up by first telling the story. Maybe in the next session, so someone we can have someone from Kerala, telling us about the Kerala rock scene. Is Avial from Kerala? Yeah, Avial. Sorry. Again, one of my favorite bands. So next time it would be great if I could have, someone tell me the evolution of rock music in Kerala. So I thought, why not? First, let me start with the trend and tell me my side of the story. So I'm going to end with a song by the band called Fossils. It's one of my favorite songs. It's called Khoro Amar Fossils. ভেসে যাচ্ছি এবং ভিজে যাচ্ছি আবার এক অপূর্ব অসম্ভবে শোনো তুমি কি আমার হবে বলো তুমি কি আমার শোনো তুমি কি আমার হবে আজও তুমি কি আমার তীরে এসো সাহসিনী অথবা ডুবে যাও এক অপূর্ব অসম্ভবে শোনো তুমি কি আমার হবে বলো তুমি কি আমার শোনো তুমি কি আমার হবে
আজও তুমি কি আমার মাঝে মাঝে দেখি তোকে ফিরে চলি অতীতে আর কোনো গভীর অসম্ভবে বন্দি হয় সে অনুভব অন্ধ হয়ে যেতাম যদি কল্পনা নিজস্ব নদী অন্ধকার সমুদ্রে মিশে হয়তো চেনাটা অসম্ভব খোড়ো আমার ফসিল অনুভূতির মিছিল প্রতিক্রিয়াশীল কোন বিপ্লবে শোনো তুমি কি আমার হবে বলো তুমি কি আমার শোনো তুমি কি আমার হবে আজও তুমি কি আমার শোনো তুমি কি আমার হবে বলো তুমি কি আমার শোনো তুমি কি আমার হবে তুমি কি আমার যদি এ হৃদয় ছুতে সান্নিধ্যের বিদ্যুতে একবার যদি হতে বাঁচা শেষ সম্ভাবনা হাতছানি দিচ্ছে যে অপমৃত্যুর ইচ্ছে যে তোর নিষ্ঠুর দৃষ্টিতে কখনো কি আশ্বাস পাবো না কত বিক্ষত শিরাতে তুই অন্তুম পীড়াতে প্রেমে আর প্রত্যাখ্যানে আজও তোর সন্ধান Thank you very much.